Aphrangsi Amrem birta kelang abangphu bangphi kedo-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Tangte pini neli abang ladak, nelitum Amrem birta pen nangkehumridun alamthe abang lapulo. Itum APHLC atum pen kapangtang pon do or die pu athepi en pen long walk alanglitum kedamtang ni 37 partanglo, lasi pini abangke alanglitum ladak Rongkhang constituency arlo ansi pini abangke nangletanglo, lasi alanglitum akachesong along ko-ansi akechun pon kedo ma, pini ilitum Hamren birta pen klardak alamthe havar arat atum aphan kapachini ponji aphan nelitum Hamren birta pen nangphuridunlo, lasi alanglitum non abangke vangbomlo, lasi lapu ke alanglitum non vangbomlo, lasi alanglitum kachesong pon alamthe ko-ansi kechuntang ma, mate keja pon Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum ko-ansi ardi kepiduntang kedo ma, alanglitum aphan klardak alamthe karjudunji aphan nelitum non alanglitum vanglo, lasi non abangke itum adung he si dolo, lasi alanglitum adung an dam pen itum lamthe isi hini arjudunlo na, lasi non abangke alanglitum adung an pati bokom sina. Tangte non abangke alangli akhei atum abangke non nelitum nangkehumri chetong longlo, lasi alanglitum akemang do or die pu athepi en pen alanglitum long walk alanglitum kedamtang arni chiklo jon so sejat alanglitum damtanglo, lasi alanglitum kachesong along rat chari asong atum Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ko-ansi ardi kepidun ma lapen alanglitum aphan pisi kechak alam chak kepiduntang ma alanglitum aphan klardak alamthe havar atum kachiniji aphan alanglitum nanghumri, lasi alanglitum aphan arju pontang na. Te sir, nanglitum la kedamtang arni pen chiklo jon so sejat nanglitum kachesong long walk do or die pu athepi en pen nanglitum chesong bom vangbom pen pini dak Rongkhang constituency arlo an nangletanglo. Lasi ko-ansi Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi kepidun alamthe chepangdunlo, nanglitum klardak alamthe pen havar atum aphan kachini ponji ma. To, pini lethot sitame Karbi Anglong arat do-an aphan sitame pachinilo. Dak Rongkhang tuve nelitum kesang ke dak Tengterang kesang lo. Dak an nangkele an abangke, pini an abangke ni 39 arni anlo kachesong. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke pini arni anta birta nangke-endun lapen ning nangpathe alam ke ithinat ta avelang. Lasi lapuson le ho, aso abangke pu chiru hangkonglo, kangchir kalang-itlo chiru hangkonglo seta pu apei abangke langding lapuson le he jo. Non ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke amethang arat atum ke chehangjolo, kachesonglo, kaningri loklo seta birta kache-endunji aphan ta aning apok angthin amat ta ave. Lasi isi rat chari along langdamlo pulo tangte, rat pangri along langdamlo pulo tangte, lahelo a-ot keheno nai ke lahelo. Lapen a-ot keheno kaprek ke avelo. Rat atum kaningri chehangjo ahut, kesung keboi alam kachethan chehangjo ahut birta ke-endunde lahelo, keheno nailo. Lasi non CEM akehai Tuliram Ronghang sitame lapuson a-ot si chepeklangbomlo, lake alangli methang si a-ot chepeklanglo rat aphan. Lapen Surjya Rongphar akehai abangke lake a-ot si chepeklang dak hangyanglo lake, hala aning arlo chot kalilo, athak si nangbarphlotlo. Thigi atum thinon, rengji atum rengnon, seta nelitum ke lake keklemji aphan ning hanghe pusi chethan thudaklo. Lasi alangli kipu abangke rat det kedo-an seta virap penang pusi kaningje dam hai, athe alam jor kele dam abang, athe kele dam abanglo, virap penang pu abanglo. Athema pini arni dak Karbi Anglong chelangdamlo pulo tangte itum chetheklong phronglo. Ongdung non havar kehat asonson, Bokajan asonson, lapen alangli methang Surjya Rongphar akehai kethurvek Deopani homosti asonson, Kopili asonson ke lahai, lahai hui homosti along ke lake kevirtang ason ke itum theklonglo. Athema itum abe ke ot un-e pinlo, arangso ot dongchotlo. Itum chithidun un-e dak ke. Lasi puvoiphit sitame non nelitum klembom dambomlo, lapen rat tame chetobomlo, do or die pu pi pusi nelitum ahin pen laso alamthe kiri pon nangkoklo. Ongdung atum ke lata kapamanghu atum dokok hai seta lake paklar nangkokpo. Do or die pulo tangte kevirlo ke. Lasi la kevir, virve aphrang kopine ason bak klemnon kali pulo tangte kevir chonghonglo. Lasi do or die. Kevirvedetji aphan pine ason bak klemnon kali pulo tangte kevir chonghonglo. Lahini angbong si dolo, lasi lahini angbong ke do or die pulo ke. Lasi nelitum ahin pen ke la virve aphrang ke kevirvedetji aphan keklemji aphan si chongvailo. Mo nangvirthudet seta ning che-oilo. Lason ning oipo ke athema nelitum ahin pen ko-an ma ke-un an, ejakong kedo-an kabor-i neng an ke klemlo ke ante. Ke-un si ke-un-elo. Lo ke chelangpiklo, chopangthang pangthanglo, nanglo sinilo, seta a-exam asatlang si kepass un-elo pulo tangte lake ning oi thai avelo. Ne ke-un si ke-un-elo lake. Seta alo chelangle pin, penap ke satlanglo, ningve chelang phlop phloplo, penap tonglo, un-edet, lake neli si chokchelo. Lasi non sitame Karbi Anglong ke kevirlo pu kechehangjolo itum kadokave ta. Seta nangkachari atum ke bang arki angden avelang, keklemji aphan aning hanghepinlang. Seta ilitum arpu along kangdun longle atum abang ke jasemet non chesonglo. Virve aphan pini son bak klem nanglang pusi non nangklemlo si do or die. Pulo abang lo chongvaipo ke. Kevir chonghonglokji ma, mate virve aphan pini son bak klemji ma, klemji pu tong nangli chongvai ma. Lake ilitum arideng si dolo. Lasi nelitum ahin pen abirta ke lahelo, lasi non pu Rongkhang non nangdutlo, pu Doloni Charjuri pen chenglok lapu Rongkuroi pu ilitum vorponpo anke ha Langhan si ningve bohaji pusi non amat ke chesiklo seta kedam kevang rit kachetong chingki apor lam do apot le unji ma un-e ma labang ke mo chinine damlo seta nelitum ahin pen dak si mangdamlo. Tangte alanglitum pen angbong angbong si pini Rongkhang constituency arlo nangle tanglo. Lasi alanglitum akemang lake ladak kachek ke beaso atum amen ingthan te chek alanglitum songponji lasi alanglitum kan constituency si kapumvitang kedolo. Sir, nanglitum la constituency kan si kapumvitang kedolo. Oh, constituency le kahumri kali he nelitum. Karbi Anglong adangpi kachetangpo la tovar krong krong kedam an abang ke. Lasi sitame hala homosti alam ta nanglerok pilo he jo, lasi pu hat pulo tangte pini amatsi Bithung pen Rongkhang tame lit lapo lasi dak itum chingki chingvailo lasi dak la Bithung ta pu arlo ke kalilo pu tovar krong krong atum hat pon putsi ha Langhan pali pusi chesik pon he. Tangte alanglitum lapusi dambom ambom lo tangte alanglitum la ahavar tin penan la tovar krong put main road lahai humri der pi alanglitum kedam abang ke pachetang lir aphi pen Karbi Anglong Autonomous Council atum ardi pidundedet lo tangte alanglitum pen kopi resong step mate angtun si kedeng pon thuji alangli pen le kanji pon. Lasi arnisi pen nelitum than pon bomlo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ano chedende. Keklemji aning hanghe pulo tangte nelitum kachesong ke lake ingtontelo chimit melo, klem bompo. Athe kachesong angdeng si kaprek kaprek doji nelitum chesik pon bomlo, la mo nangklangpo. Lasi council asor klemkledet pulo tangte ilitum pilo klempo, ilitum rat det le pini charju na. Lasi mo heta neli pu-etlo, kevirlo pu ke theklorlo, non ahomosti ahin le langdam pu seta 26 angbong pen ke ongdung ahomosti ke ilitum ke virdet virdetlo. Lason ta itum chetheklonglo. Lasi virve aphrang ke chesongpo. Lahelo itum ahin pen kipu kapaklarji abang ke. Non kevirlo, kethipo, seta laso aphrang ke kachepejok plotji aphan bang nangkok hetlo bang non ke nangkethatpo. Laso aphrang itum kachepejokji aphan keklem nangkokpo. Isi alam si pudamlo, pangbar damlo. Lasi la kachepejokji aphan ke bor-ipo, mo chepajok ne dala le kaprek lake. Seta ilitum kadokave ta laso abang kachepejokji aphan, kevirvedetji aphan abang ke itum chesong nangpo, klem nangpo lahelo, ining si bineng ke. Tangte nelitum alanglitum akemang abang ke kepachun vek ensi alanglitum bor-i ponlo. Bonsitame alanglitum kachesong ke lapusi dambom pen rat aphan pachini pon bomlo, alanglitum rat atum, arat atum Karbi Anglong arat, non tribal atum alangli kesung alam alanglitum pachini pon bomlo. Tangte alanglitum kapachini pon bomlo sitame Karbi Anglong Autonomous Council si ban pima ardi ke mo apor si itum nangthanpo. Bonsitame non alanglitum kachesong chengchit apor ahut pen sitame Tulsi Rongphar ke alanglitum alam abang ke ardi kepidun si angke cheplang bom song lo di ke. Alang. Tangte lasi alanglitum non abang ke alanglitum lo yon sose alanglitum longvok mate ajak keding helat bom dam bom havar atum aphan pachini pon bomlo, council atum alanglitum kedam kachesong along theklong bomlo. Bonsitame Surjya Rongphar abang ke alanglitum kachesong along ardi kepidun si alanglitum pen chethek pon longlo lapen havar atum aphan theklonglo. Lapen lason thakthak si alanglitum chesong abang tame, mane longvok kedam abang tame alanglitum chetang po dokdoklo. Laso angbong along ko-an ardi piji mate ning kachethe mane nangtum la nonsi kachesong kecheng lang apot nelitum pijut kok anlo pulo tangte nelitum akemang abang ke chunji pulo si nanglitum pen chethek pon long ma? Nelitum ke nonsi asok elang mati di. Lasi asok mo patheji ma pathethe ma lake si hala ke mo apor si thanpo ephan. Seta ilitum arpu kopilo jasemet ke hala abang si cheklem pame nangpo. Sok elo pulo tangte lake ilitum bai pame nangpo, anghan thu pame nangpo, tep pame nangpo, lang do nangpo, lapen mo bap khailo pulo tangte bap thu nangpo, di lana nangpo. Lahelo itum arpu abang ke. Laso aphi si mo asok pathethedet lake kaprek alam lo labang ke. Seta lana pamelo pulo tangte asok ke pathevekpo. Lake ning the alam lo. Lake manta manvekpo. Osomar ta lana pamelo pulo tangte mesen amonit mo aphi nangmanpo, lake klardak alam lo. Harong mong pen mane inut hini hino dak lake kaprek lo lake. Lake kopai lang lo. Seta non kachesong na chesong pamelo pulo tangte chunpo. Si batai kep kachesong pame pen, Batai isi abang plengpledet lale kaprek. Seta batai sirkep ke chunpo jo. Si 100% angbong pen ke 90% ke klem pamelo putangte lake chunsi ke-ong. Lake 10% ke lake kopai langdunlo. Lake chinidetlo. Seta non ta itum chesong pamelo, ining ingthin isivetlo, ahok ahak si chesonglo netum. Nangvekpo pu puthiplo pulotangte lake chunvekpo lake. Ining ibit hai si avelo. Lahelo ning chibi neng alam abangke. Tangte itum kesong abangke non si chengponbomlo pusi, ning the pensi itum chesongponbomlo lasi. Itum Hamren Birta pen seme alanglitum kachesong kemang rat akar-i keplengpon pen hirjume pidunlo ke hai, nelitum pen ta. Lasi lapen si nelitum Hamren Birta pen abangke alanglitum akemang kesung havar arat aphan si kechun ma ke nelitum Hamren Birta pen seme nanghumridunlo, lasi la-ansi pini nanghumridun abangke, la-ansi tangpon-iklo, dome thangme, kurvangthu.